no na, yog rho thaum nws rho tau yog lawm ces nws yuav yog li no na. Rau qhov nws yuav tsis zoo ib yam, nws yuav tsum hloov xais tas li na. Qhov twb tshaj plaws yog rho mus li no na. Tiam sis yog tus niam ntawv phas xas Askiv no yog lawv rau tig rov qab rau pem no, tus xis no nyob rau pem no lawm no ces thiab no nws cov xais yuav hloov os, tsis zoo li no lawm thiab os. Nws yuav pauv tag nrho na. Nej ntsia txoj xov vais na, ib co lawv toj rau sab tus ntsia sab tom no. Hom dais no nws toj rau sab tom no na, ces txhob nkoos na, muab txoj daj no koom khab rau sab tid txoj ntsuab no rau qhov qub dua na. Raws li cov 55 kis lus na, lub no yog 45 kis lus na. Txoj liab no nyob nrog txoj ntsuab, ob txoj no mus ib sab, ob txoj no mus ib sab na. Txoj xiav txoj daj mus ib sab na. Nco ntsoov, toj thiaj li tsis phiv.